Аӡҩыбжьа ақыҭа инхо Кациа рҭаацәара аӡы аԥырхага рнаҭоижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Амш цәгьақәа раан ацҳәаақәа ирҭыҵуа ари акәара аҩнқәа ирыҩналоит. Аԥшәма иажәақәа рыла, ааигәа ас еиԥш иӷәӷәаны аԥхасҭа рнамҭацызт. Уажә ижәбо акадрқәа ахҳәаа рзура аҭахӡам. Асааҭ 5 рыбжа шьадәықәлеит. Нас ишԥаҟоу аҩны? Аҩны иааҩнагылаз первый этаж зегьы-зегьы бжьысит, ацыра ҳахьымӡаз адәылгара, амашьына заҵәык алазгеит, уаҳа ацыра игылоуп атрасса. Ари уажәраанӡагьы? Уажәраанӡагьы ҟалахьан, ари шықәсык бжьыхны, шықәсык, ну, почти есышықәса абри ахҭыс ҳҭагылоуп. Аӡхыҵраан аԥхасҭа зауз анхарҭа ҭыԥқәеи аарыхрақәеи рымацара ракәӡам. Амҩаду ианыз аҩар џьара-џьара акаҭран шьҭнахит. Зӡышьҭра иҭыҵыз Ҭоумышь аӡиас акәзар, иҵнаӡәӡәааит ааигәа еиҭашьақәыргылаз ареспубликатә мҩаду ахықә. Аӡиас иазааигәаны инхо рыҩнқәа ирыҩналеит иԥхасҭанатәит аҩнымаҭәа. Ареспубликатә мҩаду аҿы даҽа џьарагьы акәара амҩа ҵнаӡәӡәааит, акаҭран еилабгар ауеит ҳәа ашәарҭа рыҟоуп. Амҩаргыларатә усбарҭа аусзуҩцәа ражәақәа рыла, аӡы шааҭыкәкәаз иаразнак аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхацыркра азгәаҭаны ирымоуп. Кәтол ақыҭа Ҭоумышь аҳаблахь игоу амҩа аӡы иарбгеит, макьаназы анхацәа еиҭанеиааиртә еиԥш аҭагылазаашьа рымам. Аӡхыҵрақәа иаалаз ацҳақәа агеит, ижәбон, уа иҭышәхит. Анхацәа руҭрақәа агеит, ркарпыжә, рџьықәреи, изҳәаз еиԥш, арахә иахьагаз ауп иҳамоу информациала. Ҳәара аҭахума, иахьа аҭагылазаашьа шыҟоу ала, ицәгьоуп арҭ аԥхасҭақәа зегьы рышьақәыргылара. Ара ачымазцәа рахь ирацәаны аҟәрышь цоит, аҽакәа зегьы еилаҳкаауеит, аха ԥсыхәа ахьынӡамоу, ԥсыхәа ахьынӡамоу цхыраарак ҟалозар ҳәа ажәларгьы ақәгәыӷуеит. Шьыжьнаҵы амш цәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа амҽхак аилкааразы аӡхыҵра ахьыҟалаз аҭыԥқәа дырҭааит араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габилаиа. Иаха иҟаз амш цәгьа иахҟьаны, аиаша азыҳәан, даараӡа аԥхасҭа ҟанаҵеит. Нас ижәбеит, аабыкьа иҟаҵаз убри амш цәгьа иахырҟьаны амҩаду иҵегьы еиҳаны аӡы ахьхыҵыз иахҟьаны, амҩаду Аҟәа Очамчыра еимаздо Кындыӷ иахьаҵанакуа убраҵәҟьа иӷәӷәаны иҵнаӡәӡәааит, уа ааигәа-сигәа инхоз анхацәа рыҩнқәа аӡы иҩналеит. Иара убас Аӡҩыбжьа ақыҭа амҩа иахьаԥну убраҵәҟьагьы ауаа рыҩны акәарақәа ирхыҵыз аҩарқәа, убырҭ рыҩны иҩналан аԥхасҭа ҟанаҵеит, иара убас ақыҭақәа Кәтол, Ҭоумышь аҳабла иахьаҵанакуа ацҳа маҷ ихыз ҭыӡәӡәаан иагеит, ауаа азын еиҭанамиааиуа убыс еиԥш аҭагылазаашьа ҟаланы иҟоуп. Иара Џьгьарда ақыҭа акәзар, усҟантәи амш цәгьа ахҟьаԥҟьақәа макьана аҵыхәанӡа иҟаҵамызт, нас уа ижәдыруеит, адамбақәа рырҽеира абри аҟәарахьчара аусқәа мҩаԥысуан, аха аиаша азыҳәан рацәак акагьы иамыхәеит, аҩны уааҵәҟьа усҟан аӡқәа зҵалаз еиҳангьы ирыҵалеит, ауаа абас еиԥш аԥхасҭа ӷәӷәа рнаҭеит. Иазгәаҭатәуп мышқәак раԥхьа иҟаз амш цәгьақәа Џьгьарда ақыҭа иарҭаз аԥхасҭа аԥыхразы аусурақәа шымҩаԥысуаз, аха иахатәи аӡхыҵра иарбгеит иргылаз аӡкырҭа, иҵнаӡәӡәааит ацҳақәа. Артемон Габилаиа иазгәеиҭеит аҭагылазаашьа атәыла анапхгара рҟынӡа ишнагахо. Иахьала иҟаҵоу аԥхасҭа, нас ус ҳазхәаԥшны иаҳбаз ала, аиашазы, ари ҳраион аҟны амч ақәхоит ҳәа аҳәара даараӡа иуадаҩуп, избанзар ари, нас ижәбеит, амҩа мацара аиҭашьақәыргылара уи иахьынӡанеиуа, иара анхацәа аԥхасҭа зауз, нас џьара комиссиак аԥҵаны цхыраарак роуртә еиԥш аҭагылазаашьа, нас рыҩны маҭәақәа, ателевизор, ахолодильник, егьи уҳәа ирацәаны аԥхасҭа ахьроуз ыҟоуп, убри аҟынтә макьана иуадаҩуп аҳәара, аԥхасҭа иахьынӡаҟоу макьана аҵыхәанӡагьы ишьақәыргылаӡам. Аха, ҳәарада, Аҟәантәи ацхыраара ҳмоур, ара араион ала арҭ аҭагылазаашьа иҟоу ала ҳарҽеироуп ҳәа аҳәара уи аус цәгьоуп. Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа идҵала иаԥҵахоит анхацәа ироуз аԥхасҭа амҽхак ҭызҵаауа акомиссиа ҷыда. Алиас Корсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.